Meghalaya TMC-ni gita me·chikrangna dingtangmancha ma·dotrangna WE card-ko ba Women Empowerment Scheme-ko dake on·enga. Uni gimin je manderangan, je ma·dotrangan ia scheme-ko dakkujachim, uamangna namgipa cholko dake ra·china gita anga aganna gita sikenga. Maina ia WE card-ko dakanichi an·chingnai TMC-ni party-ni gita jao 1000-ko man·gen aro bilsi gimikko 12000 tangkarangko man·gen. Uni gimin pilak angni ka·sara ma·gipa nokdangni ma·dot sakantiko angade mol·molna sika. Jerangan ia WE card-ko tarikujengachim, register ka·kujengachim, na·simang ia WE card-na register ka·pabo, jedakode an·ching iani namgniko man·gen.